Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ketemu lagi sama Kang Botak. Di video kali ini Kang Botak mau memperlihatkan keadaan pesisir pantai Cigebang yang biasa suka diambil lobsternya sama adik saya dan kawan-kawannya. Oke, sebelum melanjutkan video ini, Kang Botak mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih pada saudara-saudari semuanya yang telah mendukung channel Kang Botak. Tanpa dukungan dari saudara-saudari semuanya, channel Kang Botak tak ada apa-apanya. Yang belum, silahkan dukung dengan cara subscribe, komen, dan like. Bila bermanfaat video Kang Botak, silahkan share ke media sosial lainnya. Oke, gimana kelanjutan video ini? Ayo kita simak bareng-bareng. Cekidot.